Jishu Khristawui mingli salam sāda leiya. Aja Christmas kala New Year wui tuikuina eternity, eternity kachina. Chiwui azingli ili mikahai topic na malung kaping eina Proholi khangarai. Malung kaping eina Proholi khangarai. Psalms 27 verse 14 li khikha kasāna. Waiting on the Lord with courage. Waiting on the Lord with courage. Hithāda ina hāngngaida leiya. Ajava, tailāk eina, hakmahālāk kahaiya khararchan thotchanli kashok sāhaida, khararchan eina kachungkha ithumna heolaga yangkhavai sāsa. Rimeithuida ngalā khamkahai, ngalā khamkahai mayar eina ngalāva hi kathā shakzākahaibingna theida leira, ngalā khamhaiakha khangarai ngarai kasān kapai ning. Kala otbing chi, khi sāhaosikhala ngarān kasang chi, malung lungtumlāk eina ngarānsang zata. Khangaraiwui ringkaphā chili henmeida, ithumwui mirinli mathei, thāda kaikhanava experience la masāyangra. Mi akhali samphangkhuilaga, leishilaga, khamkahai chieina ara nganaihaira, ara ini ungshungra kaji. Chiwui ringkaphā, kachotla matheiluimana, kakhayakla matheiluimana, kha ungshungkhavai ot sāpokhui. Kha ithumwui mirinli khararchan kashā atam tharan, ngalā khamhailaga kaikahai, maungshunglui chi tarākha lei. Kha Varivarana, Varivarana mikumo ngalā khamkahaina, khamkahaina. Hiva mangapatluimana. Chi khangateina. Makhangapata ngalā kakham. Jo, i nawui ngasāhaira kho, na iwui ngasāhaira kho kaji hi. Varivarawui ngalā khamkahaiya, nali khamkahaiya, mangapatluima kho kaji, chi chi hāngkhangaina. Chieina, rimeithuida khangarai kaji vāngaiya. Kha topic hiwui athishurda kha ina thāda khangarai hi eina firstly focus sāngaiya. Wait, the Psalms 27:14 chili hāngda. Khangarai kaji hi khikhala? Nali mi akhana ngarailu kaji hi khida? Wait kaji hiva commandment na, Varivarawui vangva. Na ngarai phalungra. Na iwui ngasāhaiakha, na ngarailu kajina. Chang, Abrahamnala kasāng ngaraida, nao samphangkhavai. Mosesnala ngaraida. Khangaraiwui khararchan manga, Bible li pākha. Kala ngarai kakhuibing china, kala mahai. Yang, Mosesla mangarairarmada Canaan chili mavāzangrarmana. Abrahamla mangarairarmada, chang, awui ningchuk eina nao akha pharākhui. Kha Varivarana ngarailu da hānghai chili, mangapatluimana. Abrahamli, jo, nali hi mira kho kaji mida. Mosesli, Israelnaobingli nana thanzangra kho kaji, at least Varivarana ali shichinlaga thanzang ngasaka. Israelnao Canaan chili zangpam ngasaka. That means, Varivara hiva command kasāna. Chimang maningla assurance. Assurance khamina nali. Iwui tui hi mangapatluima kho, ngarailu kaji hi. Yang nana akhavawuili aruihon thāda ot sākha sāmilu jila ngarailu jikahai hi. Ma, nana shitsanglāk kahai ngasotnaobingli ngasotnao akhana ngarailu jikahaiva, as ana ngarailu jiakha ot mangapatlui makhui tao, i ngaraihaora. Kha aruihon ngarailu jilaga delay technique eina yang sākazat tarākha lei. Ngarailu kaji hi ithum kathā jikhala machim phap matāra jila. Ngarailu means no kajina da. Kha Varivarana ngarailu kaji hi assurance na. Na samphang kahai kathāna kajina. And it is a promise. Ngarailu jikahaiya promise na. Cho, Abraham nali nao akha mira kho, naomayarnao akha pharāra kho, laga yur akha semra, chimang maningla nawui eina sokhami ngayaora jida. Kaja chi ithum sokhami samphang chi Abrahamli promise sākahai china ungshungna. Moseslila promise sākahaina. Cho, Canaan, Israelnaobingli Egypt wui eina kachoklaga nana Canaanli thanzangra kho. Varena promise kasā chi. Ha? Varena promise sākahai chi, nali promise sākahai chi, ngarailu kaji hi promise na kaji chi hāngkhangaina. Okay. Thākha, khiwui vang eina, thākha ngarailu kajili ya kapangshap leihaira. Ngarailu kaji ithum kateokha thāda phap tāhaira jiakha, "Wait on the Lord." Proho da hāngda lei. Thākha Proho hi khipākhala chiuki kajina yang. Khiwui vang eina hiyākha authority leilaga, hiyākha ithumli confident leilaga ngarailu chi, kaji khala kaji dala. Chang? Nawui kasā Akhava Varivara chi khipākhala? Ina achon tangcham ithum viral zatda lei yang. Hika, WhatsApp lila, Facebook lila. Ithumwui shitkasang makhaningbingna pulpit li kālaga pastor li, "Oi, nathumwui Vareshi hiya ayarwuina. Khiwui vang eina ithumli khuiungkhala?" kajina. Chang. Kha Varivara hiva ayarwui eina khuikhaung maningmana. Varivara hiya ithumli, ithumna realize sākakhuina. Chang. Ayarwuili khuiunglaga ithum ayarwui Varivara chili ithum khokharum maningmana jila. Kha ithumwui Varivara hiya kasā Akhava, sāshap pangshapna pemting kahaiya chi ana. Alpha and Omega, the creator of heaven and earth. The creator of heaven and earth, hili artha tarākha zanga yang kakhalat, kha chili sāngda mavāsa. Kha ithumwui kasā Akhava Varivara hiya sāshap pangshapna pemting kahai, kazingram eina okathui kasema Varivara china. Haokaphok kaji ana kathei, katang chila ana kathei. Haokaphok makhangavā, katang makhangavā chi Varivarana. Ithum khiwui vang eina Varivarali khorumkhala? Ithum khiwui vang eina Varivarali praise mikhala? Chi awui sāshap pangshap theilaga ithum Varivarali praise khamina, ali masot mirana da praise khamina. Chiwui vangna. Kala chimang maningla, ithumwui mirinli aja rāshungda, Varivara hiya thang kachida, pung kachida ithumli ngasokhamiya, provide sākhamiya, sustain sākhamiya Varivara china. Aja okathui zatda khalei hi, yang, aja okathui thāda leida khalei hi, Varivarawui themsak zanga, arui arui okathuili pung kapālāk eina leisālapai ithum, ya Varivara maleimana da mi tarākhana khi sāi yang. Hikathā pākhangapaili, shipan zingrot rākha, oh, ithumwui Varivara hi kali vāokhala ji kha, ithum Isaiah pākha ithum kathei samphangra. Iva kasā Akhava Varivara chi, the God of history, ya. Thotchanwui Varivara chi ina, khararchan hi ina khalengne, kala ina shokkhangasakne, shokda khalei katonga hi with a purpose da Isaiah li ithum kapā samphange. Okay, chieina ithum Varivara hi sāshap pangshapne. A hiva Alpha and Omega ne, kala a hiya creator and sustainer ne kaji ithum thihaire. Ara khanaoli courage, malung kaping da hāngda lei. Ithum mili arui ina example tarā samphangakha, tailāk eina Queen Esther hi ili thāda songailāk kahai Bible character akhane. Esther hi khipākhala jilaga ava awungva akhane. Pangshap leilāk kahai, awui mirin semkhui kahai, mi tarākhana kakahao chi ana samphang kahai. Kha Israelnaoli sāda thaore. Mi Israelwui identity sāshimi thaora da mi khikhana kasā atam tharan ana thuinganinglaga, yang awui queen wui, wungvawui pamkhong chi hertāhailaga, a khukti zanglaga Varivarali seihā sāda. That means, china katheiva, i, yang, awungvawui pamkhong pamsai chilala, aja Varivara Israelwui vang i humble sāda lei. Varewui mangāli iva khikha maningmane da kachitheila ngasai. Or iwui miyurwui vang i manglā chikatda lei. Iwui mirin, miyurwui vang iwui mirin mida lei kaji kachitheine. Chithā sāda awui vang eina Israel kankakhui samphange. Arui ithum naoshinaobingna drama kasā theire. Courage kaji hili khi leikhala? Tailāk eina Herod hi pangshap leilāk kahaiya awunga akhane. Kha awuili thāda ning kateo, awuili khangachee khangacham akha lei. Khiwuivang khala jilaga Jishu rākapharāwui vang eina, aja kasā sāshap pangshapa sāsai chila awui ningli ning kateo rāzanghaoda. Ya? Chi khararchan china ngasunngaiya. Arui, thā sāda, arui ithum Psalms number 27, verse 14, or Psalms number 27 hi khipāna pākhala, khi atamli pākhala kaji atam tharan, hiva Royal Psalms ne, awungana kapā laane, tailāk eina athumna. Chāmsāda Varivarana Davidli, cho, nawui naongarābingna awunga sāra kho. Kha ithum Psalms li kapā atam tharan, Varivara awunga sākhangasak hi, Varivarana sākhangasakne. Awunga sākhangasak hi, ithumwuili atungli akha leifai. Ina awunga sāhaida iwui atungli khipākha maleimana da maphaningmana Israel awungabing hi. Chithā sāda athum humble sākhui kakhuiya. O, ithumli kasā Akhava akha lei. Ili awunga sākhangasak hi, iwui azing, iwui atungli akha lei da remember kasā coronation. Ili awunga chāmsāda aja sāngasak kazingkum, aja zimiksho kathā hi remember sālaga athum laa hi kapāna chi. Yang, china kachitheiva athum remind sāya. O, iva sāshap pangshapa awunga maningmana. Varivarawui mangā mang eina i sāshap pangshapa ne kaji chi athumli remind sāngasaka da kahāngna chang. Thā sāda Mosesna, ara Varivarana na Canaan mazangpaimara kho kaji atam tharan, Joshuali kapangkhuiya. Yang, Joshuali kapangkhuilaga, Joshua hi kachikathā mida, Moses chiyākha pangshap leikahaiya. Yang ana awuili thāda Moses hiva great leader ne. Kha Joshua hiya thāda youth, thāda Mosesli ngasozatlaga khi kasāne kha naolāk eina Ali leadership ungkhami atam tharan, Varivarana kahāngna, "Wait on the Lord with courage." Arui na khikha matheisāmalapai. Yang, na arui khikha mamachaina leisālapai, kha na Varivarawui pangshapli ngarailu, Varivarali ngarailu, chithākha nali ana promise sākahai katonga chi ungshungmira. Chithā sāda Joshuana Canaan ngaleili Israelnaobingli thanzangda, ana mathālāk eina settle zangsāngasakda. Hi Varivarawui sāshap pangshap chi Joshuawui einala thei, mathālāk eina Varivarali khangarai atam chitharan. Khrista kapharā hi ringphālāk kahai atamli rākapharā maningmana. Hukchihālāk kahai atamli rākapharāna. Israelwui thotchanli, Exodus, Israelna Egyptli kapam atam tharan, Israelna Babylonli kapam atam tharan, kala Jishu rākapharāwui atam hi thāda ngaraichaidala hānglala manguimara. Khiwuivang khala jilaga athumli Roman sorkarna munglaga athumli sākhangaingai sāzatsai. Yang, intertestamental period da marānla chiyākha maleilui kaji. Thāda darkest period, yang, chi atam chili Khrista kharāna. Kha Israelnaobing hi ngaraisāda, Messiah rāra kaji ngaraisāda. Israelnaobing hi ithumli hikathā eina khuishokki kaji akha Messiah hi rāra kaji ngaraisai. Khiwuivang khala, athum khiwui eina arui eina tangda ngarai khala? Khiwuivang khala jilaga thotchanli Varivara, athumwui Varivara eina sāmikahai, vāmikahai hi athum mamalairarmana. Athum chi chi ningli shaptit haishona. Chieina ithumli huikhamiya, ithumwui forefathers bingli huikhamiya, raopam eina thanshok khamiya, chakshida ithumli thanshokmiluira. Khiwuivang khala jiakha, Varivarana ithumli ngashitmi kahai chiya, Messiah rāra da Isaiah li, Psalms li, or marān tarākhana hāngkahai, nathumli huikhamiya, Davidwui keinungli, yang, awunga akha rāpharāra kho, ava Messiah na da hāngkahai chi. Chi ngaraisai. Khiwuivang khala jilaga, athumli sāchithei kahai, past li sāchithei kahai chi, chi chi mamalairarmana, oh, ithumwui Varivara hi kharinga Varivara kho da. Chieina ana hāngkahai ya mangapatma kho kaji mamalaimana. Thāsāda ngaraisai. Aja ngayā, sailungphup atamli Khrista rāpharāra. Ithum tarākhana ngaraida lei. Ya? Ithum tarākhana ngaraida lei. Kha khangarai hili, Israelnao kaikha miss sāhaowa. Israelnao kaikha Khristali samkaphang atam ngasai. Herod thāda pangshap leilāk kahaila ningchot haoda, ngachee haoda. Da Christmas kharā hi khangarai hili, ithum tarākha eina ata samphangpai. Ya? Kha thangkhameiya yaokahoma thāda, thangkhameiya sākhangatha thāda, sākhangatha tharāda khani thāda, thangkhameiya phāra kakazābing thāda, Khrista hi Messiah na, Jishu hi Messiah na da khuisang kashapbing china ngaraikakhui samphanga. Ithum Varivarawui covenant chili ithum shaptit hai phalungra. Varivarana ili ngalā khamhaira kho kaji hi ithum thei phalungra. Na eina a ngalā makhamhaira khala? Makhamhaira khala kaji. Na eina a Varivarā covenant maleihaira khala? Varivarāna nali tuingashit masāhaira khala? Tuingashit masāhaiakha ngarairala ngarai khokkhok haowa. Khiwuivang khala jiakha Varivarāna nali promise maleimana. Kha Varivarāna nali, nani covenant leihaiakha, khangaraiwui ringkaphā, Christmas khangaraiwui ringkaphā kha, ya? Varivarāna nali, nawui mirinli sāmira kaji, ungshungra kajiwui khangarai ringphā kha, chili ringkaphā lei. Chili ithum malung pingshokshapa jina. Malung kaping eina ithum ngaraishapa. Malung kaping eina ithum ngaraishapa. Christmas mang maningla, kha ithum mirin peida malung kaping eina ngaraishapa. Maningakha, okathui hiya tangmangting kahai atamna, apamna. Ithum hili Herod thāda pangshap singlala, khayā kālala, yang layālāk eina okthuilala, khanangchingra, chotchingra. Kha Varivarāli covenant leihaiakha, yaokahomabing thāda ringphālāk eina, yang ninglumtur eina zatshapa, ringshapa. Sāsāda ringya, Christmas atam hili ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristali khangarai hi ringphālāk eina ngaraikhuisa. Samphangserda, sokhami samphangserda, 2025 wui Christmas kala New Year hiya ringphākho, kala ithumwui vang sokhami atam ngasākho kaji ngasāsa kaji hi naomeikhui thuida hāngkhangaina. Amen.